Таво Комиысь челядь медводдзаысь мунісны гожйӧдчыны Дагестанӧ. Колян во республика да Дагестан кырымалісны сёрнитчӧм ёртасьӧм йылысь. Та подулын ми сӧвмӧдам туризм да челядьӧс шойччӧдӧм. В прошлом году наши коллеги из центра, кто занимается отдыхом и оздоровлением детей. Колян во миян специалистъяс, кодъяс котыртлӧны челядьӧс шойччӧдӧм, ветлісны Дагестанӧ, тӧдмасисны «Солнечный берег» лагеркӧд. Кыдзи уджыс сэні ладмӧма, ставыс лӧсялӧ корӧмъяслы. И со медводдза группа сэтчӧ муніс нин юнь медводдза лунӧ. 21 лун кежлӧ. Тайӧ Воркута да Усинскысь челядь керкаясын быдтасъяс. Шойччӧмыс котыртӧма «Дети Арктики» проект подулын. Сменаыс матыстчӧ помлань нин. Челядь да воспитательяс юксьӧны аслас сьылӧм-кылӧмъясӧн. Здравствуйте! С 1 июня детский дом города Воркуты находится на отдыхе в солнечном гостеприимном Дагестане, в РСДО «Солнечный берег». Встретили нас очень радушно. После ужина разместили в уютном корпусе рядом с побережьем. Жизнь в лагере бьёт ключом. Каждый день что-то новое и интересное. Локтан воын миян челядь бара на мунасны Дагестанӧ. Вермас лоны, и сэтчӧ школьникъяс воласны гӧститны миян ордӧ. Ӧні тайӧ юалӧмсӧ видлалӧны.